Чӗрепе юн чирӗсем анлӑ сарӑлнӑ май миокард инфаркчӗпе вилекенсем йышланнӑ. Асӑннӑ амак аслӑ ӳсӗмрисене те, ҫамрӑксене те аптратать. Чӑваш Енри кардиодиспансер тухтӑрӗсем ҫулталӑкра 3000 ытла операци тӑваҫҫӗ. Миокард инфаркчӗн сӑлтавӗ мӗнре-ши? Ӑна мӗнле палӑртмалла? Чире сирме пулать-и? Кун пирки кардиологсем каласа кӑтартаҫҫӗ. Кӑкӑр кӑшкарӗнче тем хӗстерет, сывлӑш пӳлӗнет, ыратни алла е урана, мӑя куҫать. Ҫаксем пӗтӗмпех миокард инфаркчӗн сӑлтавӗсем. Асӑннӑ симптомсене туйсан пӗр тӑхтаса тӑмасӑр васкавлӑ пулӑшу чӗнмелле. Чи хакли вӑл пӗр сехет хушши. Ылтӑн сехет тесе калаҫҫӗ ӑна медицинӑра. Пӗр сехет хушшинче чирлекене больницӑна илсе ҫитермелле. Чирлекен ҫынна чӗлхе айне пӗр таблетка нитроглицерин памалла, пӗр таблетка аспирин чӑмласа ямалла, уҫӑ сывлӑш кирлӗ пӳлӗмре. Владимир Молев икӗ хут инфаркт тӳссе ирттернӗ. Пӗрремӗш хут 2019-мӗш ҫулта ку чирпе тӗл пулнӑ вӑл. Нумаях пулмасть амак тепре ҫапса хуҫнӑ арҫынна. Реанимацинче вырттарчӗҫ малтан. Унта ӗнтӗ системӑсем лартрӗҫ, уколсем тунӑ веҫ, мӗн турӗҫ. И вара пӗр суткаран кунта вырӑн пулчӗ пулӗ, кунта илсе тухрӗҫ. Кунта системӑсем пока укол тӑваҫҫӗ. Чир сӑлтавӗ тӗрлӗрен. Кунта ӑруран ӑрӑва куҫни те, юн пусӑмӗ пысӑкки те, холестерин шайӗ ӳсни, самӑрланни тата ытти те кӗрет. Ҫавӑнпа та тухтӑрсем ҫамрӑкранах сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыма, юн пусӑмне, глюкоза шайне сӑнаса тӑма, тӗрӗс апатланма сӗнеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Семенова, Андрей Шоклев.